Lewis Twamley i ymyl y cwrt cosbi, mae'n disgyn i Ben Amoon a'r ergyd yna yn uchel. Gic cryf gan Josh Williams i John Disney. Disney ar draws y cwrt cosbi, na mae'n syth i fewn gan John Disney. A Chei Conna ar y blaen. Y bas gan Josh Williams i Disney. A Disney'n edrych fel bod o'n siapio i groesi, ond y croesiad yn cyrraedd cefn y rhwyd. Josh Williams allan at Ryan Harrington. Harrington yn trio curo Joe Evans. A'r croesiad. Dal yno. A'r ergyd gan Callum Bradley a'r bediad da gan Ashley Morris. A mae yno yn y diwedd. 2-0. Mike Wilde yn gorffen y cyfle. A da ni ond i chwarae rhyw gwarter awr yma ym Mhen-y-bont, ond mae Cei Connah wedi dyblu ei mantais. Danny Holmes ar tafliad yn ôl i Ryan Harrington. Harrington yn codi hwnna. A Wilde ar peniad ymlaen. A mae disgyn yn fler. Ac mae yno. Ac mae'n drydedd i Gei Connah. Blerwch unwaith eto yn amddiffyn Pontypridd. Ah, Mike Hayes yn manteisio. Lewis i Joe Hunt. A Hunt dan bwysau rwan. Dave Vincent. A pass lac gan Lewis. Mae Mike Hayes i mewn a mae Mike Hayes wedi cael pedwaredd i Gei Connah. Camgymeriad erchyll gan Kieran Lewis. A'r bas na nôl a'r blat i Mike Hayes. Ail o'r prynhawn iddo fo. Josh Williams wedi gweithio hi'n ôl i George Horan. Anderson Pinto ar bas lac i Lewis Twamley. Mae yna gyflen fan hyn i Bontypridd. Twamley yn erbyn George Horan. Twamley'n ergydio ar bediad da gan Firth. Twamley yn eto. A Firth yn cael cyffyrddiad am yr eildro i arbed honna. Salawu yn ôl at Vincent. Pass lac gan Vincent, mae'n Wild wedi rhoi hi Mike Hayes. Hayes yn gweld Crysan y cwrt cosbi ac mae'n hawdd i Callum Morris. Pumed i Gei Connah. A'r blat i Callum Morris gan Mike Hayes. A hynny i gyd yn dod unwaith eto o gamgymeriad amddiffynnol arall gan Bontypridd.